Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng digelis ngrincikang Peraturan Bupati Tata Ruang sareng Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang. Perbub inucap antuk nyangkepin Rencana Detail Tata Ruang utawi RDTR sane mangkin durung sayaga karincikang. Rawe mangkin, durung samian wewidangan ring Kabupaten Buleleng madue RDTR, sane ngawinang pamaon utawi investor ring kecamatan sane durung madue RDTR patut nglintangin mekanisme forum mangda molihang kepastian usaha. Pemerintah madue anceng warsane mangkin, RDTR ring sia kecamatan sida digelis kapuputang, mangdane sida ngicenin pamargi hukum sane pastika saha dangan antuk mainvestasi. I Wayan Masdana, pinaka Ketua Komisi 2 DPRD Kabupaten Buleleng ngwedarang, ring kawentenan RDTR sane jangkep, sora usaha anutin klasifikasi baku lapangan usaha Indonesia utawi KBLI sida mamargi becik, anutin suang-suang wewidangan. Duaning asapunika, ring sawatara wewidangan sane sampun madue RDTR, klasifikasi baku lapangan usaha Indonesia, KBLI, sane munggah inucap durung sami jangkep. Punika mawinan, Pemkab Buleleng pacang rincikang peraturan bupati ring sajeroning nyangkepin RDTR sane durung munggahang KBLI. Silih tunggilnyane, ring Singaraja, wenten soroh usaha Asko sane durung kaunggahang ring KBLI RDTR, yadiastun usaha inucap sampun mamargi. Pengawasan kita Asko. Asko ya. Tapi Asko bola ada di tangan pemerintah. Jadi revisi KBLI terhadap RDTR di kota itu sudah di ini sama BKPM. Jadi investasi. Sudah kita koordinasikan dengan perizinan. Itu segera akan ditindaklanjuti. Itu ada sanksinya, Pak, sebelumnya? Kalau sanksinya kita sebenarnya kan itu sanksinya itu sudah berjalan ini, Pak. Kalau sanksinya itu tidak jelas, jadi sebenarnya itu kan wewenangnya ada di penindakan di Pol PP. Tapi ini sudah berjalan, Pak. Jadi banyak sekali seperti Edi Arta yang dari Imam Bonjol itu juga proses perizinannya belum jelas karena ada melanggar sepadan jalan. Antuk selah pamargi ri tepengan mangkin, sida nglintangin peraturan bupati indik pemberian insentif dan disinsentif kepada pengusaha atau investor di Buleleng, pemerintah daerah taler nugesang pacang nyelehin ring pamurugan tata ruang, sanksi administratif kantos penindakan sampun mamargi nglintangin Satpol PP. Silih tunggilnyane, ring usaha bengkel Edi Arta, sane magenah ring Jalan Imam Bonjol, sane katuriksain mamurug sempadan jalan. Yasri Yuli, Bali TV.